Ninh mbuo daaih jienv nzoih. Haaix dauh ninh mbuo taux nzoih nzengc, ninh mbuo daaih jiez gorn taux nzung taux. Taux camv deix lorqc. Mienh muoz-doic taux camv deix, jiex dangh leiz dangh daaih, jiex nor baac mv baac hnamv nyei, hnamv doic camv nyei. Jangx taux daaih wuov mbuo zungv, mienh muoz-doic zungv mbuo taux wuov maaih zungv daaih tengx jienv, daaih longc yie mbuo, daaih zungv mbuo camv. Ninh wuov lamh deix jiez gorn naaiv, naaiv deix naaiv dangh bun naaiv jiez gorn. Pager oc, fai haaix nyungc electronic fai oc, nor, weic zuqc mbuo la'kuqv fai nor, nor weic mbuo oix ziepc nzingx nyei nor, tov mbuo yietc zungv bun daic nor. Good to see you all. Just in case you forgot to turn off your cell phone, we greatly appreciate it if you turn it off so we can worship God peacefully. So, thank you. Mangc jienv naaic mingh. Yie mbuo baaux oc, njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh, naaic jienv nyei, naaic nyei waac oc. Dauh dauh zuqc hiuv duqv gorngv naaic Yesu se dongh haaix dauh. Corc nzung naaic nyei nzung hnangv nor, dauh nzung se hnangv nor. Tin-Hungh hnamv haic baamh gen oc, cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn njiec daaih bun mbuo. Se gorngv mbuo zipv ninh yaac sienx kaux ninh, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. mbuo njiec baamh gen daaih weic bungx nqoi mbuo zuqc wuonx loz mienh, zorc longx mbuo zuqc diuv mun nyei mienh. Zuqc wuonx loz mienh se mv hnangv naaiv baamh gen hnangv mbuo buatc hnangv maengx wuov hungh jaa nyei loz naaic se hnangv mbuo mingh luv mienh, zoux zaqc, borqv mienh, buonv mienh lorz haaix, dongh deix oix zuqc wuonx hnangv. Aeqv, mv zeiz dauh dauh zuqc wuonx oc. Se gorngv mbuo mv zoux deix naaic, nyungc loz naaic mbuo mv zuqc bieqc. Aeqv, mv baac se gorngv Saadaan nyei loz, maiv dauh mienh, ndiev mienh, fingx-fingx mienh, zuqc yiem Saadaan nyei loz. Hnangv nor, Tin-Hungh cingx daaih korv-lienh baamh mienh maiv heuc. Ninh siev ninh nzuqc dorn njiec baamh gen daaih weic tengx mbuo nyei zuiz, weic bungx nqoi mbuo zuqc wuonx loz mienh. Naaiv se Saadaan nyei loz. Mbuo ih hnoi mbuo zuqc hiuv gorngv Saadaan nyei loz mbuo za'gengh dauh dauh bieqc nyei mv baac se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh dorn, Yesu tengx mbuo bungx nqoi mbuo cuotv Saadaan nyei loz, mbuo mv zuqc yiem Saadaan nyei loz. Mbuo zuqc zoih daux gaux. O yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih hnoi se Ziouv cuotv seix hnoi. Ziouv cuotv seix njiec baamh gen weic njoux yie mbuo zuiz-mienh, weic zuqc yie mbuo zuiz-mienh, mbuo weic hnyouv maaih zuiz, weic zuqc loz-hnoi Aa^ndam Haawaa Ziouv zeix ziangx dauh doix mienh mv muangx Ziouv nyei waac, baamz zuiz daaih lingh jienv taaix zanc, lingh jienv taaix taux naaiv lungh ndiev, taux ih jaax hnoi fingx-fingx mienh se maaih zuiz nyei. Mv gaengh cuotv seix nyei maa die zungv maaih jienv zuiz. Hnangv nor Ziouv Tin-Hungh cingx daaih korv-lienh mbuo baamh mienh, maiv duqv njoux, maiv haih maaih ziangh maengc ga'haaix hingv. Ziouv cingx daaih siev jienv meih nzuonx dorn nyei baamh gen daaih daic cuotv seix naaiv baamh gen weic njoux yie mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu daic liuz, fai dongh baengc gaengh ndie bun yie mbuo dauh dauh duqv ga'naaiv mingh, yaac duqv yie mbuo ziangh maengc ga'haaix hingv. Yie mbuo sin-sei, yie mbuo norm orv sin yiem naaiv baamh gen, yie mbuo meih dauh mienh, yie mbuo zuqc diemv mun diemv kouv, oix zuqc daic nyei mv baac zuov yie mbuo daic norm sin-sei, yie mbuo duqv yie mbuo siang-sin, duqv goiv yienc mbuo sin, duqv yie mbuo ziangh jienv ga'haaix hingv nyei lingh wuonh. Laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo duqv juangc jienv naaiv mbuo zaangc Ziouv Tin-Hungh, ceng baaix Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv bun yie mbuo maaih dauh dauh maaih nzieqc zingx nyei hnyouv, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv ceng baaix Ziouv Tin-Hungh. Aav dangh yaac bun yie mbuo duqv juangc jienv muangx Ziouv nyei kuv fienx, weic njoux yie mbuo nyei jauv lorz haaix. Gorngv taux kuv fienx orn yie mbuo nyei hnyouv, orn yie mbuo sienx fim, bun taux dongh mv sienx nyei mienh muoz, bun mbuo zungv duqv muangx haiz liuz, bun mbuo zungv oix goiv hnyouv maaih norm hnoi, bun mbuo nzuonx daaih juangc jienv mbuo zaangc Ziouv Tin-Hungh. Dorh ziec Ziouv oc, zanc mbuo norm koiv ziangh hoc, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Amen. For all of our guests, thank you for joining us as we celebrate Christmas. And also after this, you guys can enjoy some real authentic Mien food, which I actually am learning to appreciate a lot, being down from school. And so anyways, we'll be doing that, and then we'll have some games and activities for the whole family. And then lastly, it is our desire that each of you, if you have not already known the real meaning of Christmas, we hope that you will go away knowing what that is and accept the message that is behind it. So. Yie div wuov North Valley Mienh Baptist jiu-baang oc, a'hneiv yie zipv mbuo yietc zungv lengc jeiv nyei dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yie hiuv duqv gorngv mbuo zorqv jienv mbuo ziangh hoc, jienv nyei ziangh hoc, ziangh hoc naaic jaaix haic bun mbuo dauh dauh mienh. Liuz mbuo zorqv jienv mbuo nyei ziangh hoc, jaaix nyei ziangh hoc daaih caux yie mbuo daaih muangx, daaih mangc, daaih muangx taux Tin-Hungh nyei kuv fienx oc, liuz bun mbuo ganh nzuonx mingh hnamv mangc gaax. Yie mbuo laengz zingh camv haic dongh mbuo zorqv jienv mbuo ziangh hoc yietc norm i norm ziangh hoc nyei daaih caux yie mbuo, weic zuqc naaiv jaaix nyei bun mbuo caux bun mbuo hmuangv doic. So yie div ninh mbuo yietc zungv jiu-baang mienh a'hneiv zipv mbuo yaac laengz zingh mbuo daaih naaiv. Borqv jienv baaux nzung oc, mienh mienh yiem ndaamv-lungh baaux nzung.